السلام عليكم، معكم توفيق، حصة live المشاهير. Bon، à l'occasion، lundi كان محاكمة تاع خونا يوسف عطال اللي الحمد لله c'était bien passé dans l'ensemble. Côté راهو مليح هو moralement، physiquement، الى باش نقولو c'est dépassé pour lui. C'est une étape اللي كانت صعيبة، la période صعيبة par rapport ما كانش يلعب، mais ça va دوكا، il va bien. En plus حنا ثاني رانا contre هاد la situation تاع ال racisme، parce que راهو هاد ال racisme راه partout في le monde، presque كاع les pays فيه racisme، et رانا نشوفو beaucoup plus en France. نتمناو حنا les joueurs تاعنا algériens يكونوا protégés في ال côté هذا، و à l'occasion تاني نتمناو حظ موفق للمنتخب الوطني في كأس افريقيا ان شاء الله.